atum aphan kehang pen kevang apot alangtum aphan kachoro pilo. Lasi pini apor, pini tarik 28 arni puthot laso media atum aphan chohang pen press meet kangni pon alamthe ke kedamtang tarik 26 arni TBDC chairman aputhak laso angkung si puthot neli lamklar chipiji pusi pini dak press meet puthot neli kangni pon. Lasi laso alamklar aputhak ke lalo, neli dak Dolamara mate Duarbagori arlo kedo Men Phangcho arong, asorkari gaonbura lo, neli men Borsing Phangcho. Lasi halaso TBDC chairman aputhak kopi pusi neli ningjedun nangkok ma, ba kaprek atum abang ke neliphan sorkari gaonbura hoi lahai along kochoi si ningjedundet ma pu neliphan komane atum ke nangmatha tahai. Tame pi pusi neli ningje nangkok ma alamthe ke lalo. Kedamtang neli punu dotik halaso arong asar Rajen Phangcho abang arong asar arpu chethanpet pen puthot neli punu chesolai bom pen puthot neli punu ta keso cholonglok pen ajoine puthot aningkan ke neli punu ta chevoijuilo. Neli punu chevoijui pen ke neli arpu hini si neli klem nangkoklo, sorkari gaonbura ta neli amat, arong asar ta neli amat. Halaso apor neli solai nangkok ajoine si pini gaonbura ta halaso ahut neli hoi si kadokave mekar mithur pen chingvai chingsai si nelitum arong asar ta barlo, la neli kechevoijui neli punu asopo aphan Dilip Phangcho pu la neli jung kedo abang helo. Lasi halaso apor ahut neli kesolaidun nangkok ajoine si pini apor an tame neli ningjedundetlo. Athema ningje nangkok alamthe abang ke halaso apor ahut alang Rajen Phangcho abang ke chethanpet pen sitame arlo arlo abang ke alang rong asar si chekrong unbom. Tame rong along abang ke halaso arni pen ke rong along abang ke thangta alang ke ahap ta avelo. Lapen dak chingki chingvai rong keduk kesung pen danglok angton along tame alangphan ke ri ta ri abang avedetlo. Puthot non abang ke TBDC along abang ke alangsi chairman ke-endun pu aputhak dokok ajoine si neli ahin pen ta la abang ke chekroidun thekthe pu neli ahin pen ta ningjedundetlo. Lapen chekroi ta thekthe, lapen laso arpu abang ke dak nelitum arong asar Dilip Phangcho aphan pivek nangji pu ta neli pupe. Sitame alang rong asar amen pen laso arpu ke-endun abang ke alangphan ingthansi la rong pho arong asar angbong alang nanglitum ingvai ra apak aphan tame pi tame. Nelitum chairman la amuka neli mu Dilip la non arong asar kimi chairman kar-i pu alang le nelitum kaningje ta kali. Alang ke rong asar kalidetlo pusi, alang abang ke rong asar amen pensi laso arpu ke-en pusi lasi ingthanvek nangji, lapen arpu sitame nangtum ninghang la rong pho angbong ninghang aling, nangtum laso arpu pi tame. Lasi laso alamklar chipiji pusi pini dak nelitum press meet puthot media athengno vangsi rat aphan klardak alam chethan puthot chethan pon thulo. Lapen ke alamthe lahelo, arnisi heta neli ningjelo, lasi laso aputhak abang ke, laso arong asar aputhak abang ke nelitum along dak kene chibhong pesai pesui do tahai mene mena, nelitum angbong hem isi rong isi, nelitum angbong alam lake akaprek ba rong ber rong thak arong asar tame lapen Karbi Anglong arong arat, arong asar atum sitame ladak abang ke nelitum along lake nangchejokdun un-e, ako nangchejokdun longle. Lasi klardak pen arnisi heta neli thanlo, ako puthot pini heta neli laso alamthe sitame nangtum aphan klardak pen pachinilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir sitame laso arpu abang ke nelitum aphan nangklem pivek nangji, akimi non neli mu aphan Dilip aphansi nangtum laso arong asar sitame certificate lake pi nangji pusitame hap labang ingthan ra neli la non akimi aphan nangpipon nangpivek nangji labang ke. Lasi CEM sir aphan ta choningri padik krimlo, lapen Duarbagori MAC mate Education EM lo, sir Richard Tokbi alangliphan ta choningrilo, labang ke nangli ahin pen nangklem piponvekpo pusi ningthelo. Lasi puthot nangtum aphan media achatai along kevang nangkok alamthe ke lahelo, pini klardak pen rat aphan chethan thuji pusi pini neli ahin pen nangtum aphan than klardak pen nangtum aphan lamthe chethansi neli lamthe sitame ansi ingtonkoklo.